sel nädalal märgatud Eestis. Pärnumaa pere on asunud sõtta Eesti arstide vastu, kes väidetavalt hävitasid nende lapse immuunsüsteemi. Pärnu haigla koristaja paistab, et on ka targem kui meil arsti. Loosse on segatud ka salapärane imeravitseja Iisraelist. See on Lord Rabi. See on Lord Rabi, kus seerkontroll. Asja uurides süveneb kahtlus, kas pere pole mitte rängalt petta saanud, sest imearstile makstud ulmelised summad on nad viinud suurtesse võlgadesse. Ma saan aru, me räägime kümnetest tuhandetest eurodest või? Sadadest ikka. Sadadest tuhandetest eurodest. Ja. Hoogne reportaaži saade Märgatud Eestis koos Taavi Libega. Juba neljapäeval kell 20:00 ikka kolmes. Midagi teha.